Pamiarsa, Indonesia mawali ngrauhin langkungan ayuta dosis vaksin Sinovac mawentuk jagi tanggal 14 September ring Bandar Udara Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Vaksin puniki kapiolihang nglintangin jalur kerjasama multilateral COVAX Facility. Dadosnyane kawentenan vaksin sane kaduenang Indonesia rauh mangkin kantos langkungan 243 yuta dosis vaksin, inggian marupa vaksin mawentuk jadi utawi bahan baku. Wedar ring keterangan pers, rikala nyanggra pangrauh vaksin antuk daring, Asisten Operasi Kapolri Irjen Polisi Imam Sugianto maosang, program vaksinasi kategepin antuk nglaksanayang disiplin protokol kesehatan 3M, inggih punika nganggen masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, saha nincapang pamargin 3T, testing, tracing, miwah treatment, sane wantah pinaka pamargin pinih utama sajeroning digelisang nincapang kesehatan, nangiang produktivitas saha ngaonang panglimbak pandemi. Kantos mangkin sawatara 73 yuta penduduk sampun molihang vaksinasi utawi makatah 9% saking anceng vaksinasi nasional saking 268 yuta diri. Pangupaya negepin anceng inucap, janten muatang utsaha tur maning prakanti digelisang program vaksinasi pamekasipun majeng kelompok umur lanjut usia lansia miwah remaja. Pada siang hari ini, Indonesia kembali kedatangan vaksin COVID-19 sejumlah 1.808.040 dosis. Vaksin COVID-19 produksi Sinovac dalam bentuk jadi melalui fasilitas COVAX. Sehingga total vaksin yang dimiliki Indonesia menjadi lebih dari 243 juta dosis vaksin, baik vaksin jadi maupun bulk. Kehadiran tahap 61 ini merupakan bukti nyata bahwa pemerintah terus berupaya keras menghadirkan vaksin COVID-19 untuk memenuhi kebutuhan vaksin di Indonesia. Nenten wantah ngicen sokongan antuk mastikayang kawentenan stok wiadin distribusi vaksin, Polri kasarengin TNI taler ajeg nglaksanayang vaksinasi majeng krama. Asisten Operasi Kapolri nguduhang mangda krama setata disiplin ngamargiang protokol kesehatan tur anutin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM sane sampun katetapang pemerintah. Agung Darmada, Bali Post, nguningayang.